teachers and guys. We are powerful girls, also group C members. First, I would like to apologize in advance on behalf of my team. If we have a problem in this oral presentation, please don't mind us. Today we are going to present about elements and compound. Oh wait, firstly, let me introduce my team members. 1373 as a PowerPointer, 23 as a presenter. I'm also presenter 13CA. So let's continue. Alright. So we're gonna present about these following topics. The first one is pure substance. And the second one is elements. The third one is compounds. The last one is difference between elements and compound. Firstly, let me explain about pure substance, the four elements and compound. Because elements and compound are the classification from a pure substance. 23 were present in English, and I will explain again in Burmese. So, my partner 23, are you ready to present? Yep, I'm ready. Okay, so let's start it. So, what is pure substance? A pure substance is a type of matter that has a fixed, definite composition and properties that are consistent throughout. It cannot be separated into similar components by physical means, such as filtration or distillation. Examples of pure substance include elements such as gold, silver, and oxygen, and compounds such as water, table salt, and sucrose. Pure substance ဆိုတာဘာလဲ Pure substance ဆိုတာကတသမတ်သေးရှိပြီးတော့တိကျတဲ့ဖွဲ့စည်းမှုနဲ့ဂုဏ်သတ္တိရှိတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်စစ်တုပ်ခြင်းဒါမှမဟုတ်ပေါင်းခံခြင်းလိုမျိုးရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနည်းလမ်းတွေနဲ့သူ့ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုထပ်ပြီးတော့ခွဲထုတ်လို့မရပါဘူးတဲ့ Pure substance ရဲ့ဒုစင်တွေကဥပမာအနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ရွှေတို့မြေတို့ပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့ရှင်ရဲ့လေအောက်ဆီဂျင်တို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ထပ်ပြီး Pure substance ရဲ့ drop out တွေကတော့ဥပမာဒီတိုင်းတောက်သုံးရဲ့ရေဝဲတင်စာစုခရိုဝဲဖြစ်ပါတယ်စုခရိုဆိုတာကတော့တခြားရဲ့ scientific name ပါရှင့် Let's go to the next slide. So what are the examples of pure substance? Example of pure substance: iron, gold, diamond, water, and copper, etc. And then air is also often considered a pure substance. However, some of the compounds like water, salt, crystals, or baking soda are also considered pure substance. Pure substance ရဲ့ဥပမာတွေကဘာတွေလဲ Pure substance ရဲ့ဥပမာတချို့ကိုပြပြရမယ်ဆိုရင်ဗန်ရွှေစိတ်ရေနဲ့ကျင်းနေပြီးတော့ဒီထက်လည်းအများကြီးရှိနိုင်သေးတယ်ပေါ့နော်တချို့ကလေကိုလည်း pure substance ဆိုပြီးတော့ယူဆလေးရှိကြပါတယ်ဒါပေမဲ့ရေစအဆိုင်ကပြီးတော့မဟုတ်တဲ့ဆိုတာလိုမျိုးတချို့ drug ပေါင်းတွေကိုလည်းတက်စင်တဲ့ drug pure substance ဖြစ်နေသတ်မှတ်ကြပါတယ်ရဲ့ Let's turn to the next topic. So let's talk about what are the properties of pure substance. Properties of pure substance. In nature, most pure substances are homogeneous, possessing just one kind of atom or molecule. Most of these compound has a consistent or homogeneous composition throughout. The boiling and melting points of the pure substance are constant or fixed. In most cases, a pure material participates in a chemical process to produce predictable results. ဆိုတော့ pure substance ရဲ့ဂုဏ်သတ္တိတွေကဘာတွေလဲကြည့်လိုက်ရအောင်နော် pure substance လို့ခေါ်တဲ့သက်စင်တဲ့ drug တွေရဲ့ဂုဏ်သတ္တိတွေကိုနားလည်အောင်ပြောပြရမယ်ဆိုရင်တော့သူတို့အများစုကတဘာဝအတိုင်းတိုင်းဖြစ်နေပြီးတော့အတန်းဒါမှမဟုတ် molecule တစ်မျိုးကိုပဲပိုင်ဆိုင်ကြပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအတွက်အများစုကသူတို့ရဲ့တစ်ချောင်းလုံးမှာတသမတ်သေးဖြစ်နေတာမျိုးဒါမှမဟုတ်တတိုင်းဖြစ်စေရဲ့အဖွဲ့အစည်းမှုမျိုးတွေနဲ့တရှိကြတယ်ပြီးတော့သက်စင်တဲ့ drug တွေရဲ့ရေစုမက်နဲ့ရေပြုံမက်တွေကစဉ်ဆက်မပြတ်မထောင်းနိုင်ကြဘူးကပြောရမယ်ဆိုရင်တို့ရပုံတွေဖြစ်ကြပါရဲ့တဲ့
နောက်ဆုံးအနေနဲ့တချို့ကိစ္စအများစုမှာသက်ဆိုင်တဲ့အတွက်ရဲ့ကြိုတင်မှန်းဆနိုင်တဲ့ရလဒ်တွေကိုလည်းထုတ်ပေးနိုင်ရလို့တချို့ဓာတ်ရိုးဖြစ်စဉ်တွေကိုလိုအပ်ပါတယ်တဲ့ Next topic please. So, what are the types of pure substance? Types of pure substance. Pure substance can also be categorized further into two categories: elements and compounds. Pure substance ရဲ့ခွဲတဲ့အမျိုးအစားတွေကဘာတွေလဲ။တခြားအမျိုးအစား type တွေကတော့သူကနေပြီးတော့ထပ်မံခွဲထားလာတဲ့ element နဲ့ compound ပဲဖြစ်ပါတယ်။ Next slide please. So now let's talk about the main topics. What is elements? An element is a substance that is made of only one type of atom. An atom is the smaller units or chemical elements that retain the chemical properties of that element. Elements are fundamental building blocks of matter. There are currently 180 known elements which are arranged on the periodic table in order of their atomic number. Each element has a unique set of physical and chemical properties such as melting point, boiling point, density, or reactivity. Some examples of elements include coal, oxygen, carbon, and helium. Elements cannot be broken down into similar substances by chemical means, and they are considered pure substance. Resin ဆိုတာကအတန်တစ်မျိုးနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အရာဝတ္ထုဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့အဲ့ဒီအတန်ဆိုတာက resin တစ်ခုရဲ့ဓာတ်ကုန်စည်ပြီးတဲ့အသေးငယ်ဆုံး unit လေးဖြစ်ပါတယ်။နောက်ပြီးတော့ resin တွေကအရာဝတ္ထုရဲ့အခြေခံအုတ်မြစ်တွေဖြစ်ကြပါတယ်တဲ့။လောလောဆယ်မှာတော့လူသိများတဲ့ resin 118ခုရှိပြီးတော့ဆိုတဲ့အတန်နံပါတ်တွေကိုလည်းကြီးစင်ငယ်လိုက်ရားပေါ်မှာစီးပြီးဖော်ပြကြပါတယ်။ resin တစ်ခုစီတိုင်းမှာအရေးပြောမှတ်၊ရေစုမှတ်၊တိတ်သေးစားနဲ့တွဲပြုမှုစတဲ့လူပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ဆက်သွယ်ရဲ့ဓာတ်ကုန်သက်တွေလည်းတိကျစွာပါရှိကြပါသေးတယ်။တချို့ resin တွေမှာဥပမာပြောရမယ်ဆိုရင်ရွှေတို့အောက်ဆီဂျင်တို့ကာဗွန်နဲ့ဟီလီယမ်တွေပါဝင်ကြတယ်။ resin ကိုဓာတ်ဗေဒအနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့မခွဲထုတ်နိုင်ဘဲနဲ့သူတို့ဒီတိုင်းသန့်စင်တဲ့ resin တွေအဖြစ်ပဲသတ်မှတ်ကြပါတယ်။ Next slide please. And the next one is what are the examples of elements. Some examples of elements include hydrogen, oxygen, carbon, nitrogen, chlorine, sodium, iron, gold, silver, helium. There are currently 180 known elements, each with its unique set of chemical and physical properties. Some of these elements are naturally occur like hydrogen and oxygen. These elements are the basic building block of matter and can combine to form compounds that make up the world around us. ဆိုတော့တချို့ resin တွေပါဝင်တဲ့ဥပမာတွေပြောရမယ်ဆိုရင် hydrogen, oxygen, carbon, nitrogen, chlorine, sodium, theft, ရွှေ၊ငွေနဲ့ helium တို့ပဲဖြစ်ကြပါတယ်။ရှင်း slide မှာတင်ပြခဲ့ပြီးဖြစ်တဲ့ resin တွေက118ခုရှိပြီးတော့တစ်ခုစီတိုင်းမှာလည်းသူ့ရဲ့ထူးခြားတဲ့ဂုဏ်ပြုမှုနဲ့တက်ပြုမှုနဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဂုဏ်သက်တွေရှိကြပါတယ်။နောက်ပြီးတော့တချို့ resin တွေကသဘာဝအတိုင်းဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ hydrogen နဲ့ oxygen လိုမျိုး resin တွေဖြစ်ကြတယ်ရှင့်။အဲ့လိုမျိုး resin တွေကနေပြီးတော့ခုလိုမျိုးကျွန်တော်တို့နေထိုင်တဲ့ကမ္ဘာကြီးတစ်ယောက်မှာဖွဲ့စည်းနိုင်တဲ့ဓာတ်ပေါင်းတွေဖြစ်ပေါ်ရောဆက်ကြပါတယ်။ Next slide please. And then we need to talk about elements classification forms. The elements are classified as metals, nonmetals, and metalloid. Metals. These elements form occasion by the loss of an electron. Therefore, metals are called electropositive elements. Examples of metals are copper, silver, iron, mercury, etc. There are some typical metals. Exception: mercury is the metal that is found in a liquid state, and the remaining metals are found in a solid state. Alright, and then types of elements. resin တွေကို metals and non-metals နဲ့ metals or non-metals နှစ်ခုလုံးဖြစ်ပေါ်တဲ့ metalloid ဆိုပြီးတော့အမျိုးအစားသုံးခုခွဲခြားထားပါတယ်။အဲ့ဒီ resin တွေရဲ့ electron ဆုံးရှုံးမှုကြောင့်မလို့anion တွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့
ကို electropositive ဆိုပြီး mercury စသဖြင့်ရှိကြပါတယ်တချို့ metal တွေကတော့ပုံမှန်သတ္တုတွေဖြစ်ကြတယ်တခုချွင်းချက်အနေနဲ့ mercury ဆိုတာကအရင်အနေထားမှာတွေ့ရှိရတဲ့သတ္တုဖြစ်ပြီးတော့ကျန်တဲ့သတ္တုတွေကိုတော့အဆိုင်ခဲအနေထားတွေမှာတွေ့ရှိရတတ်ပါတယ် next topic please So the next one is nonmetals. These elements generally gain electron and boron anions. Therefore, nonmetals are called electronegative elements. Examples of nonmetals are carbon, sulfur, bromine, hydrogen, and nitrogen, and etc. နောက်ပြီးတော့သတ္တုမဟုတ်တဲ့ဒုစင်တွေကဒီပြအဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုရင် electron တွေကိုရရှိကြပြီးတော့ anion တွေအဖြစ်ကိုဖွဲ့စည်းကြပါတယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့ metal မဟုတ်တဲ့အရာတွေကို electronegative ဒုစင်တွေလို့ခေါ်ကြတယ်။ metal မဟုတ်တဲ့ဥပမာတွေကိုပြောရမယ်ဆိုရင် carbon, sulfur, bromine, hydrogen နဲ့ nitrogen တို့ပဲဖြစ်ကြပါတယ်။ဒီထက်လည်းအများကြီးရှိနိုင်ပါသေးရဲ့ရှင်။ Next topic please. So the next one, metalloid. These elements that add like both metals and nonmetals are called metalloid. Example of metalloids: boron, silicon, acetic acid, and etc. are some of the metalloid. နောက်ဆုံးအနေနဲ့ metal ဆိုတော့ metal နှစ်ခုလုံးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အရာကို metalloid လို့ခေါ်ပါတယ်။ metalloid တွေကိုဥပမာနဲ့ပြောပြရမယ်ဆိုရင်တော့ boron, silicon ပြီးတော့ arsenic တို့က metalloid တွေဖြစ်ကြပါတယ်။ Next slide please. So let's talk about the next topic. What is compound? A compound is a substance made up of two or more different types of atoms chemically bonded together in a fixed ratio. The atoms in a compound are held together by chemical bonds, which can be ionic or covalent. Compounds can be either pure substance or mixtures, depending on how they are found and how they behave under different conditions. Compounds have distinct physical and chemical properties that differ from the properties of their component elements. For example, water is a compound made out of two hydrogen atoms and one oxygen atom chemically bonded together. Water has a unique property such as a high boiling point, surface tension, and the ability to dissolve many substances that are different from the properties of hydrogen or oxygen on their own. Many of the substances we encounter in our daily lives are compounds such as sugar, sucrose, salt, sodium chloride, and table vinegar, acetic acid. Now we talk about compound. compound ဆိုတာကဘာလဲ compound ဆိုတာကဓာတ်တွေကနည်းနဲ့အတန်တမျိုးဒါမှမဟုတ်နှစ်မျိုးတည်းပိုတဲ့ပြပြအတန်တွေနဲ့အတူဖွဲ့စည်းထားတဲ့အရာဝတ္ထုဖြစ်ပါတယ်။ compound တစ်ခုမှာရှိတဲ့အတန်တွေကို ionic ဒါမှမဟုတ် covalent လို့ခေါ်တဲ့ဓာတ်ဆောင်ကျိုးတွေနဲ့အတူစုစည်းထားပါတယ်။ပြီးတော့ compound တွေကသက်စင်နဲ့တွဲစင်တွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့အခြားအယောနောတွေလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်။ဓာတ်ပေါင်းတွေမှာတွဲစင်ရဲ့ကုန်သတ္တိတွေနဲ့ကွဲပြားတဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာကုန်သတ္တိနဲ့ဓာတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကုန်သတ္တိတွေရှိကြပါတယ်။ဥပမာအနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင် hydrogen ရေက hydrogen အတန်တစ်ခုနဲ့ oxygen အတန်တစ်ခုကိုပေါင်းစပ်ထားတဲ့ဓာတ်ပေါင်းဖြစ်ပါတယ်။ရေမှာရေစုမဲ့မြင့်ခြင်း၊မျက်နှာပြင်တင်းမာမှုနဲ့ hydrogen ဒါမှမဟုတ် oxygen ရဲ့ကုန်သတ္တိတွေနဲ့မတူဘဲနဲ့တခြားကွဲပြားတဲ့အရာတွေကိုလည်းသူ့ထဲပြောဝင်စေနိုင်တဲ့ထူးခြားတဲ့ကုန်သတ္တိရှိပါတယ်။ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်ကြုံတွေ့နေရတဲ့အရာများစုထဲမှာတခြား sucrose, sodium chloride နဲ့ chalcite အတိအစစ်တို့ကလည်းဓာတ်ပေါင်းတွေဖြစ်ကြပါတယ်။ Next slide please. The next one is where the example of compounds. Some example of compound: water made out of hydrogen and oxygen atoms, salt made out of sodium and chlorine atoms, carbon dioxide made out of carbon and oxygen atoms, glucose, a sugar made out of carbon, hydrogen, and oxygen atom, methane made out of carbon and hydrogen atoms. There are millions of different compounds in the world around us, each with its unique property and uses. ပြီးတော့ဓာတ်ပေါင်းရဲ့ဥပမာတွေကဘာတွေလဲတချို့ compound ရဲ့
ဥပမာရေးပြပြရမယ်ဆိုရင်ခြေကိုဟိုက်ဒရိုဂျင်နဲ့အောက်ဆီဂျင်အတန်နှစ်ခုပေါင်းရလကစားကိုဆိုဒီယမ်နဲ့ကလိုရင်းအတန်တွေပေါင်းရလကကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ကိုကာဗွန်နဲ့အောက်ဆီဂျင်တို့ပေါင်းရလကဖွဲ့စည်းထားပါတယ်ပြီးတော့ဂလူကို့ကိုကာဗွန်ဟိုက်ဒရိုဂျင်နဲ့အောက်ဆီဂျင်အတန်တွေပေါင်းပြီးဖွဲ့စည်းထားပါတယ်နောက်ဆုံးဥပမာအနေနဲ့မီသိန်းကိုကာဗွန်နဲ့ဟိုက်ဒရိုဂျင်အတန်တွေပေါင်းပြီးအတူဖွဲ့စည်းထားပါတယ်ဒီလိုမျိုးကမ္ဘာပေါ်မှာတောင်းများစွာမတူညီတဲ့ဓာတ်ပေါင်းတွေအများကြီးရှိပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးတစ်ခုစီတိုင်းမှာလည်းသူ့ရဲ့ထူးခြားတဲ့ပုံသတ္တိနဲ့သူ့ဟာသူတုတ်နေရတဲ့သူအသုံးဝင်ကြပါတယ်တဲ့ Next slide please And the next one is classifications or compounds. Compounds can be classified on the basis of two ways. These two ways are classifications and compounds based on their properties, and classifications or compounds based on the salts. The first one, classifications or compounds based on their properties. Compound can be divided into three classes based on their properties, namely acids, base, and salt. And then ဓာတ်ပေါင်းတွေကိုမျိုးစားခွဲခြားတဲ့နေရာမှာအခြေခံနည်းလမ်းနှမျိုးနဲ့ခွဲခြားနိုင်ပါတယ်။အဲ့ဒီနည်းလမ်းနှစ်ခုကတော့သူရဲ့ဂုဏ်သတ္တိအပေါ်အခြေခံပြီးတော့မျိုးစားခွဲတာနဲ့အရင်းမြစ်ကိုအခြေခံပြီးတော့မျိုးစားခွဲတာလိုပဲဖြစ်ပါတယ်။ဂုဏ်သတ္တိအပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ဓာတ်ပေါင်းအောင်မျိုးစားခွဲတဲ့အပြင်ဓာတ်ပေါင်းတွေကိုလည်းဂုဏ်သတ္တိအလိုက်အခြေခံပြီးတော့ acid, base နဲ့ salt ဆိုပြီးတော့အမျိုးအစားသုံးမျိုးထပ်ခွဲခြားနိုင်ပါတယ်။ Next topic please. So, acids, sulfuric acid, hydrochloric acid, and nitric acid are three common acids. The second one is base. Sodium hydroxide, potassium hydroxide, and calcium hydroxide are common bases. And salt, sodium chloride, calcium nitride, and zinc sulfide are common salt. In acids, sulfuric acid, hydrochloric acid နဲ့ nitric acid တို့ကတော့သုံးများတဲ့ acid တွေဖြစ်ကြပါတယ်။ Base ဆိုတာ base, sodium hydroxide, potassium hydroxide နဲ့ calcium hydroxide တို့ကတော့ base ဘုံအခြေခံတွေဖြစ်ကြပါတယ်။ Salt, sodium chloride, calcium nitrate နဲ့ zinc sulfide တို့ကတော့သုံးများတဲ့စာတွေဖြစ်ကြပါတယ်။ Next topic. The next one is classifications or compound based on the salt. Generally, compounds can be classified into two types or based on the salts, namely organic compounds and inorganic compounds. Organic compounds. The compounds in solid, liquid, or gaseous state which contain carbon in their molecule are known as organic compounds. They can be obtained from living beings such as plants and animals. Thus, these compounds are also called carbon compounds. They include methane, ethane, propane, and etc. Example of organic compounds include carbon dioxide, fat, lipid, proteins, and nucleic acid, which are the basis for the molecule of life. Organic compounds also include petroleum and natural gas, which are the main components of fossil fuels. အရင်းမြစ်ကိုအခြေခံပြီးတော့ဓာတ်ပေါင်းတွေကိုမျိုးစားခွဲတဲ့နေရာမှာဒီရအပြင်ပြောရမယ်ဆိုရင်သူရဲ့အရင်းမြစ်တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မျိုးစားနှမျိုးခွဲခြားနိုင်ပါတယ်။အဲဒါတွေကတော့ organic ဓာတ်ပေါင်းတွေနဲ့ inorganic ဓာတ်ပေါင်းတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီမှာဆုံး organic ဓာတ်ပေါင်းတွေရဲ့ molecule မှာကာဗွန်ပါဝင်နေတဲ့အစာအိမ်ခဲအရေးဒါမှမဟုတ်ဓာတ်ငွေ့အခြေအနေရှိရာမျိုးကို organic ဓာတ်ပေါင်းလို့ခေါ်ပါတယ်။သူတို့ကိုအပင်တွေနဲ့တိရစ္ဆာန်တွေလိုမျိုးသက်ရှိသတ္တဝါတွေကနေပြောရရှိနိုင်ပါတယ်။အဲဒါကြောင့်လေအဲ့ဒီဓာတ်ပေါင်းတွေကိုကာဗွန်ဓာတ်ပေါင်းတွေလို့ခေါ်ကြပါတယ်။နောက်ပြီးတော့သူတို့တွေမှာမီသိန်း၊အီသိန်းနဲ့ပရိုပိန်းတွေလည်းပါဝင်ကြပါတယ်။ organic ဓာတ်ပေါင်းရဲ့ဥပမာတွေကိုပြောပြရမယ်ဆိုရင်ကာဗွန်ဟိုက်ဒရိတ်၊ပရိုတိန်းနဲ့nucleic acid တွေပါဝင်ပြီးတော့သက်ရှိ molecule ရဲ့အခြေခံလိုက်ဖြစ်ကြပါတယ်။ organic ဓာတ်ပေါင်းတွေမှာရုပ်ကြွင်းလောင်စာတွေရဲ့အဓိကအစိပ်ပိုင်းတွေဖြစ်တဲ့ရေနံနဲ့သဘာဝဓာတ်ငွေ့တို့လည်းပါဝင်နေပါတယ်တဲ့။ Next topic please. So the next one is inorganic compounds. The compounds which are obtained from non-living salts, such as rocks and minerals, are called inorganic compounds. Examples of inorganic compounds include salt, marble,
carbon dioxide, ammonia, sulfuric acid, Russian soda, sodium carbonate, sand carbonates, example calcium carbonate, carbates, silicon carbates, sand cyanide, example sodium cyanide, graphite, carbon dioxide, and carbon monoxide. Inorganic တွေကိုကြောင်းတဲ့သတ္တုတွေလိုမျိုးအရှိမဟုတ်တဲ့အရင်းအမြစ်တွေကတည်းကရှိတာမျိုးကို inorganic တွေလို့ခေါ်ပါတယ်။ inorganic ရဲ့ဥပမာတွေကတော့ဆား၊စကျင်ကျောက်၊ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်၊အမိုးနီးယား၊ဆာလ်ဖျူရစ်အက်ဆစ်နဲ့ဆိုဒီယမ်ကာဗွန်နိတ်တို့ပဲဖြစ်ကြပါတယ်။ကာဗွန်နိတ်တွေကတော့ဥပမာကယ်လ်ဆီယမ်ကာဗွန်နိတ်ဖြစ်ပြီးကာဗိုက်အနေနဲ့ကတော့ဥပမာဆီလီကွန်ကာဗိုက်။နောက်ဆုံးဆာယာနိုက်တွေအနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဆိုဒီယမ်ဆာယာနိုက်၊ဂရက်ဖိုက်ပြီးတော့carbon dioxide နဲ့ carbon monoxide တို့ပဲဖြစ်ကြပါတယ်။ Next slide please. So let's talk about the difference between a component and an element. So what is the difference between a compound and an element? The main difference between a compound and an element is that a compound is made of two or more different types of atoms, chemically bonded in a fixed ratio, while an element is a substance made out of only one type of atom. Elements are the simplest form of matter, considered are atoms that all have the same number of protons in their nucleus. Each element is unique and has distinct physical and chemical properties. Compounds, on the other hand, are formed when two or more different elements chemically react with each other to form a new substance with different properties. Compounds have a fixed composition and are represented by a chemical formula that indicates the types and number of atoms that make up that compound. Another difference is that elements cannot be broken down into similar substance by chemical reaction. One compound can be broken down or separated into their component elements by chemical reactions or physical processes. In summary, elements are pure substance made out of only one type of atom, while compounds are substance made out of two or more elements chemically combined in a fixed ratio. And နောက်ဆုံးအနေနဲ့ compound နဲ့ dressing နှစ်ခုအကြားကွာခြားချက်ကဘာလဲ compound နဲ့ dressing ကြားကအဓိကကွာခြားချက်ကိုပြောရမယ်ဆိုရင် compound ဆိုတာကအတန်မျိုးစားနှစ်ခုဒါမှမဟုတ်အထက်ကိုရဲ့မတူညီတဲ့အတန်တွေနဲ့တူပေါင်းစပ်ထားတာဖြစ်ပြီး dressing ကတော့အတန်တစ်မျိုးရဲ့နဲ့ရိုးရှင်းစွာဖွဲ့စည်းထားတဲ့အရာဝတ္ထုဖြစ်ပါတယ်။ dressing တွေကအရိုးရှင်းဆုံးပုံစံဖြစ်ပြီးတော့အတန်တွေအားလုံးမှာလည်းသူတို့ရဲ့ nuclear proton ရေဓာတ်ကတူညီကြပါတယ်။ dressing တစ်ခုစီကထူးခြားပြီးတော့သူတို့တစ်ခုစီတိုင်းမှာလည်းရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ဓာတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဂုဏ်သတ္တိတွေကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအတူညီပဲကွဲပြားကြပါတယ်။တစ်ဖက်မှာလည်းဒီပေါင်းတွေကမတူညီတဲ့ dressing နှစ်ခုဒါမှမဟုတ်အထက်ကိုရဲ့ dressing တွေအချင်းချင်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဓာတုဗေဒနည်းရဓာတုရဲ့အခါတွေမှာဒီပေါင်းတွေကမတူညီတဲ့ဂုဏ်သတ္တိရှိတဲ့အရာဝတ္ထုအသစ်တစ်ခုထပ်ပြီးတော့ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်ကြပါတယ်တဲ့။သူတို့တွေကပုံသေးဖွဲ့စည်းမှုတစ်ခုရှိပြီးတော့ဒီပေါင်းတွေပါဝင်တဲ့အတန်မျိုးစားနဲ့အရေးအတွက်ကိုဖော်ပြနိုင်တဲ့အဲဒီသူတို့ရဲ့ကိုယ်စားဖော်ညွှန်းနိုင်တဲ့ဓာတု formula ဆိုတာလည်းရှိပါတယ်။အခြားခြားနားချက်ကတော့ဒီပေါင်းတွေကဓာတုတုံ့ပြန်မှုဒါမှမဟုတ်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနည်းလမ်းတွေနဲ့သူတို့ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုတက်ဆွနေအဖြစ်ခွဲထုတ်နိုင်ပေမဲ့လည်းဓာတုတုံ့ပြန်မှုနဲ့ပုံမယူရှိတဲ့အရာတွေအဖြစ်ကိုကိုယ်ကွယ်ပြပြခွဲထုတ်နိုင်ခြင်းမရှိပါဘူး။အတူတူပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ dressing တွေကအတူတူနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ dressing နဲ့ dress တွေဖြစ်ပြီးတော့ဒီပေါင်းတွေကတော့ပုံသေးချိုးစားနဲ့ dressing နှစ်ခုဒါမှမဟုတ်နှစ်ခုတက်ပေါ်ရဲ့ dressing တွေနဲ့တူပေါင်းစပ်ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ dress တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ So that is all about our presentation. Thanks for watching and listening. If you guys have any questions or suggestions, you guys can ask me anything about our presentation topic.